أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, бугюн, иншааллагь, сёйлежекбиз тагьажжуд намазны сыйлылыгъыны гьакъындан. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به, деп Аллагьу Таала айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа багъып. Муну маънасы: сен гечени ортасында туруп тагьажжуд намаз къыл деп Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа буйрукъ этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере туруп айта бу тагьажжуд намазны сыйлылыгъыны гьакъындан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадисде айтылына: رحم الله تعالى رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته وإن أبت نضح بالماء وجهها, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала рагьмат этсин олай эргишиге, оьзю гечени ортасында туруп, айыгъып оьзюню юхусундан, намазда жувунуп намаз къылгъан, оьзю де янгыз намаз къылып къоймай, къатынын да уятып намаз къылдыргъан. Оьзю, гьатта оьзю къатыны турма сюймей буса да, бетине сув тёгюп тургъузгъан шолай эргишиге Аллагьу Тааланы рагьматы болсун, Аллагь рагьмулансын деп дуа этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فصلى فإن أبى نضحت بالماء وجهه. Бирдагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: Аллагьу Тааланы рагьматы болсун, Аллагьу Таала рагьмулансын олай къатынгишиге, оьзю туруп гечени ортасында намаз къылгъан, эрин де уятып, эри де намаз къылгъан. Гьатта эри турмай буса да, бетине сув тёгюп, эрин де уятгъан шолай къатынгишиге де Аллагьу Тааланы рагьматы болсун деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гёресиз, къардашлар, нечик сыйлы намаздыр. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген Аллагьу Тааланы рагьматы болсун деп. Биз билебиз, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген дуа шексиз къабул боладыр. О саялы, къардашлар, шу намазны юрютеген адамлар, къатынын уятып, къатыны болуп, оьзюню эрин уятып, шу намаз гече туруп юрютеген адамлар Аллагьу Тааланы рагьматыны тюбюндедир, иншааллагь. Сонг да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бириси гьадисинде айта, Айшат радияллагьу ангьа гелтирген гьадисинде: ثلاثة علي فريضة وسنة لكم. Уьч зат бардыр, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, магъа борч болгъан, сизге буса суннат болгъан. Биринчиси الوتر, витру намаз. Витру намаз оьзю яссы намаздан сонг къылынагъан намазлар. Оьзю шу намаз магъа борч болгъан деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, амма сизге суннат болгъан намаздыр. Витру намаз, бир-бир алимлер айтагъан кюйде, лап да борч намазлардан сонг суннат намазланы лап да сыйлысыдыр, лап да къатты болгъаныдыр деп эсгериле. Сонг да экинчиси сивак деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Магъа Аллагьу Таала борч этген сивакны, амма сизге буса суннат этген. Гертиден де, къардашлар, сивак къатты суннатлагъа гиредир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде кёп эсгерген сивакны гьакъындан. Бирисинде айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: فإنها مطهرة للفم مرضاة للرب. Оьзю сивак олай затдыр, Аллагьу Тааланы да рази этеген, адамны авзун да тазалайгъан затдыр деген. Бириси гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة деген. Эгер де мен мени умматыма къыйын этмей эдим буса, юрютюп болмай, къыйын болажакъ деп ойлашмай эдим буса, мен мени умматыма гьар бир намаз къылагъанда сивакны къоллама деп буюражакъ эдим деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да бириси гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: فضل الصلاة التي يستاك لها على الصلاة التي لا يستاك لها 70 ضعفا деген. Ай, олай намаз оьзю бар, сивак къоллап къылгъан намаз, сивак къолламай къылгъан намаздан эсе 70 керенге артыкъдыр савабы деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде. Къарагъыз, къардашлар, ойлашып къарасакъ, адам бир ерде, биз англайгъан кюйде айтсакъ, мисал учун, бирев 1000 манат бере буса, бу якъда 70 000 манат бере буса, 70 000 манатны къоюп, 1000 манатны алмажакъ чы бирев де. Шо кепде, къардашлар, бу ерде бир савап бергенде 70 савап къазанып бола буса, 70 савапны къоюп, бир савапны алып къоймакъ къыйышмасдыр. О саялы къаст этме тарыкъ сивакны да юрютмеге, къатты суннат. Бизге суннат болгъан, амма Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа борч болгъан гьатта. Бу да бизге англата, Пайхаммаргъа гьатта борч болгъан буса, ончакъы да сыйлы затдыр. Оьзю Пайхаммаргъа гьатта Аллагьу Таала борч этип салгъан буса, муну сыйлылыгъын англатадыр бизге, къардашлар. Уьчюнчюсю де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген къиямул-лайл, гече туруп намаз къылмакъ деген. Шу тагьажжуд намазны эсгерип, къиямул-лайл, гече туруп этеген ибадатынг, намазынг, шо магъа Аллагьу Таала борч этип салгъан шо тагьажжуд намазны, амма сизге суннатдыр деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да Умар асгьаба гелтирген гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: من صلى في الليل وأحسن الصلاة أكرمه الله تعالى بتسعة أشياء. Ким гече ортада туруп, деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, намаз къылса Аллагь учун, къылагъан намазына тийишли кюйде, оьзю гьюрмет этип, гьеч бир, гьар бир затдан ойларын айырып, Аллагьу Таалагъа багъып, тийишли кюйде къылып бажарса намазын, деген, Аллагьу Таала шону тогъуз затман сыйлажакъ, деген. Бешиси о анда خمسة في الدنيا وأربعة في الآخرة. Бешиси о анда дюнья яшавда Аллагьу Таала сыйлажакъ, деген, амма дёртюсю буса ахыратда сыйлажакъ, деген. Амма беш затны айтсакъ, дюнья яшавда Аллагьу Таала сыйлажакъ ону. Аллагьу Таала биринчилей о адамны сакълажакъ, деген, гьар бир хатар балагьлардан, къыйынлыкълардан, къайгъылардан. Сонг да Аллагьу Таала экинчиси ону бетинде оьзюню этеген ибадатыны, таатыны асарын, оьзюню нурун бетинден чыгъаражакъ, деген, о адамны. Бети янагъан, бети шавла береген этежек, деген. Уьчюнчюсю де о адамны сюювюн, ай, оьзюню салигь къулларыны ва бириси къулларыны Аллагьу Таала шо адамны сюймекликни юрегине салажакъ, деген. Ай, Аллагьу Тааланы салигь къуллары, Аллагьу Тааланы бириси халкъы шо адамны сюеген болажакъ, деген. Адам шону юрегине, шо адамгъа бакъгъан якъгъа сююв салажакъ, деген. Сонг да шо адамны Аллагьу Таала тилин гьикматлы кюйде сёйлейген этежек, деген. Ай, гьакъыллы кюйде, гьикматлы кюйде. Сонг да шо адамны Аллагьу Таала динни англайгъан, шариатны англайгъан кюйде гьакъыл бережек, деген. Гёресиз, къардашлар. Амма ахыратда берген Аллагьу Таала дёрт сыйлылыкъны эсгерсек, биринчиси де оьзю къыямат гюн Аллагьу Таала ону тиргизегенде, къабурундан оьзю аппакъ бети булан, нур янгъан, нур булан, нурлангъан бети булан тиргизежек, деген, Аллагьу Таала къыямат гюн. Экинчиси де, ончакъы да къыйын болгъан гьисап-суалгъа гелгенде, Аллагьу Таала шогъар гьисап-суалны енгил этежек. Биз билебиз чи, къардашлар, гьисап-суал тюрлю-тюрлю кюйде эсгериле. Бир-бир адамлагъа Аллагьу Таала къыйын кюйде, лап бек инче-инче кюйде соражакъ деп эсгериле. Бир-бир адамлагъа Аллагьу Таала бирев де билмейген кюйде, яшыртгъын кюйде сорап къояжакъ деп эсгериле. Шончакъы да къыйын болгъан, оьзюбюз билмейбиз кимге нечик болгъан гьисапны, Аллагьу Таала шо адамгъа, шо тагьажжуд намазны юрютген, шо гьисап-суалны енгил этежек, деген, къыямат гюн. Уьчюнчюсю де, Сырат кёпюрден оьтегенде, яшмын яшнайгъанда йимик, шончакъы да тез чыгъажакъ, деген, Сырат кёпюрден. Сырат кёпюр ончакъы да олай кёпюрдюр, эсгерилеген кюйде гьадислерде. Бир-бир адамлар о кёпюрден 1000 йыллар булан юрюй туруп къаладыр деп эсгериле. Бир-бир адамлар ондан сыргъалап тюшедир тюпге. Бир-бир адамгъа генг болуп, оьзю бир дазуву гёрюнмейген, ончакъы да генг геледир дей. Бир-бир адамлар чабып чыгъадыр дей ондан, бир-бирлери сюйкелип чыгъадыр. Шончакъы да биревлер къыйын кюйде, биревлер енгил кюйде оьтегенде, лап да енгил кюйде чыгъаражакъ Аллагьу Таала шону Сырат кёпюрден деп. Яшмын яшнайгъанда йимик, шончакъы да тез бириси якъгъа, женнетге багъып элтедир, деген. Сонг да дёртюнчюсю, къардашлар, оьзю Аллагьу Таала амалларыны китабын берегенде онг ягъындан бережек, деген. Къыямат гюн кимге онг ягъындан Аллагьу Таала китабын берсе, онг къолундан, шол адам оьзю женнетге барагъан адамлардан саналадыр, деген. Ай, яхшы амаллары къолай болуп, Аллагьу Таала онг ягъындан берсе китапны, шол адам женнетге барагъан адамдыр деп санала. Шолай гёресиз, къардашлар, нечик уллу сыйлылыкълар бар адамгъа, оьзю гече намазны, шу тагьажжуд намазны юрютеген адамгъа. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Бириси гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерип айтгъан: «من استيقظ من النوم فقال», ким гече оьзюню юхусундан туруп шу сёзлени айтса, деген: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات», деп шу сёзлени айтса, шо адамгъа Аллагьу Таала гюнагьларын чексиз гечедир, деген. Сонг да, къардашлар, бу тагьажжуд намазны сыйлылыгъын эсгере туруп айтсакъ, гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: тагьажжуд намаз ончакъы да сыйлы намаздыр, къардашлар. Оьзю Аллагьу Таала нечик сыйлагъанны, нечик сыйлыдыр деп соралынса, Аллагьу Таала Къуранда эсгере туруп бу намазны гьакъындан айтгъан: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون», деген. Ай, Аллагьу Таала тагьажжуд намазны гьакъындан эсгере туруп айта Къуранда: олай адамлар оьзлер, оьзлени къаркъараларын тёшеклерден айырып, Аллагьу Таалагъа ялбарып, ибадат этип, дуалар этип, Аллагьу Таалагъа къоркъмакълыкъдан, азабындан къоркъа туруп дуалар этип, Аллагьу Таалагъа ибадат этегенлер ва Аллагьу Тааланы рагьматын сююп ибадат этегенлер ва Аллагьу Таала оьзлеге берген ризкъысындан садагъа этеген адамлар деп эсгерген Аллагьу Таала. Биринчилей эсгерген: «تتجافى جنوبهم», оьзлени къаркъараларын тёшеклерден айырып, Аллагьу Таалагъа ибадатгъа турагъан адамлар деп эсгерилген. Сонг бу Къуран аятны ахырына, артында гелеген бириси Къуран аятда айта Аллагьу Таала: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». Оланы нафслары билмейдир, дей Аллагьу Таала айта. Аллагьу Таала олагъа яшыргъан савапны, ончакъы да олай савап, адам оьзюню гёзю гёргенде явлап, гёзю йыртылып, сююнюп гетеген. Гьали бирев бир затны гёрсе, оьзю сююнеген затны, гёзю ярыкъ берип гете адам сююнмекликден. Шончакъы да шолай саваплар онгаргъан дей Аллагьу Таала, айта Къуранда эсгерип. Ончакъы да Аллагьу Таала олагъа саваплар онгаргъан, оьзлени билмейдир о адамлар. Шончакъы да сыйлы, уллу болгъан саваплар, оьзлени гёзлери гёргенде янып йибереген, сююнюп йибереген. О савапланы да Аллагьу Таала оьзлеге онгаргъан шолар этген амаллар учун. Ай, гече туруп, шо къаркъараларын айырып, ибадатгъа туруп, Аллагьу Тааланы рагьматын сююп, Аллагьу Тааланы азабындан сакълана туруп этген ибадатына Аллагьу Таала берген жазасы деген. Сонг, къардашлар, бу намаз сыйлы намаз деп санала. Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бириси гьадисинде айта: «أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل», — деген. Лап да сыйлы намаз, оьзю борч намаздан сонг гелеген, бир-бир риваятларда эсгерилген йимик, борч намаздан сонг гелеген сыйлы намаз гече къылгъан намаздыр деп эсгериле, шу тагьажжуд намаз. Сонг да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтгъан бирдагъы: «عليكم بصلاة الليل فإنها دأب الصالحين قبلكم». Сиз гече намазны юрютюгюз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге? Неге тюгюл, гече намаз оьзю сизден алда гетген салигь адамланы адатыдыр деген. Шу гече намазны юрютеген адамлар шо салигь адамланы арасына гирер деген. Сонг да: «وقربة إلى ربكم». Гече намазны къылмакъ, бу Аллагьу Таала сизин ювукъ этеген ишлерден, амаллардан саналадыр деген. Неге тюгюл, гьадисде, бириси гьадисинде айта чы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «لا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Мени къулум магъа сюннет намазлар къыла туруп, ювукъ болуп, ювукъ болуп токътамажакъ, гьатта мен ону сюймей туруп деген. Ай, адам сюннет намазланы къылмакъ булан, гьатта сюннет намазлар къыла туруп, къыла туруп, Аллагьу Таала ончакъы да ювукъ боладыр баргъан сайын, гьатта Аллагьу Таала о адамны сюймей туруп. Сонг да, къардашлар, «ومكفرة للسيئات» деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу олай намаздыр деген, оьзю гюнагьлардан чаягъан, тазалайгъан намаздыр. Неге тюгюл, Къуранда айтагъан аят бар чы, Аллагьу Таала айта: «إن الحسنات يذهبن السيئات», — деп Аллагьу Таала эсгере. Ай, яхшы амаллар яман амаллары гетдиреген амаллардыр. Яхшы амал этсенг, этген, ону алдында этген яман амалларынг уллу гюнагьлар болуп тюгюл эсе, шоланы сибирип тайдырадыр этген яхшы амалынг. Сонг да: «ومنهاة عن الإثم», дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген. Бу намаз олай намаздыр, оьзю гьар бир яман ишден, гюнагь ишден сакълайгъан, Аллагьу Таалагъа асилик болгъан, асилик этеген ишден сакълайгъан намаздыр деген. Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта чы: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Ту Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», — деген. Гертиден де намаз, адам къылагъан намаз, оьзю этеген яманлыкълагъа, гьар бир оьзю эсгик болгъан, сёгюлген ишлерден сакълайгъан затдыр намаздыр деп эсгериле. О саялы адам намазны уьстюнде турагъан, намазны юрютеген адам оьзю гюнагьлардан кёп сакълангъан адам болады. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтгъан: гече адам юхлайгъанда деген, шайтан гелип ону башыны уьстюне уьч зат байлайдыр деген, уьч байлав байлайдыр деген. Амма шо адам туруп уянып, оьзю Аллагьу Тааланы эсгергенде, шо байлавланы бириси чечиледир деген. Сонг да барып намаз жувунгъанда, шо адам экинчи байлаву да чечиледир деген, шайтан байлагъан. Сонг намаз къылгъанда буса, шо адам уьчюнчю байлаву да чечиледир деген. Шо адам уьчюнчю байлаву да чечилгенде, шо гюн, сав гюн адам эринчек болмай, муштарлы болуп йибережек шо гюн деген. Амма шо этмесе, шо гюн, сав гюн оьзю нечик гетгенни, баракатсыз гетгенни, эринчек кюйде йибергенни оьзю де билмей къалажакъ шо адам деген. Сонг да, къардашлар, имам Гъазали эсгере. Гечени бир вакътиси гелгенде, гече гелгенде де имам Гъазали эсгере. Гече болгъан вакътиде аршны тюбюнден бир тавуш гелип къычыражакъ деген. «ألا ليقم العابدون فيقومون ويصلون ما شاء الله». Бир тавуш гелип къычыражакъ деген. «Гьей адамлар, Аллагьу Таалагъа ибадат этерлер, туругъуз», — деген тавуш гележек деген. Бу вакътиде Аллагьу Таала ибадат этеген, шо вакъти этеген ибадаты булан адамлар туруп ибадатын этежек деген. Намазларын къылып, оьзлер сюйген чакъы намазын къылып, сонг ятажакъ деген. Сонг да бир дагъы тавуш гелип айтажакъ деген, гечени ортасы болгъанда: «ألا ليقم الخائفون الذين يطيلون قيامهم في الصلاة إلى السحر». Сонг бу тавуш айтажакъ деген: «Гьей адамлар, Аллагьу Тааладан къоркъгъанлар, туругъуз. Ой адамлар, оьзлер, оьзлени къыямларын, ай, намазда токътамакълыгъын узатгъан адамлар, узакъ этген адамлар, узакъ токътагъан адамлар. Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъгъа, къоркъагъанындан къоркъуп Аллагьу Тааладан, ончакъы да намазын узакъ къылагъан адамлар, туругъуз», — деген. Бу вакътиде туруп бу адамлар намазларын къылажакъ деген. Сонг да бир дагъы тавуш гележек деген, гечени ахыры болгъанда: ألا ليقم المستغفرون فيقومون فيستغفرون. Гьей адамлар, туругъуз, ой адамлар, оьзлер Аллагьу Тааладан гюнагьларын гечмекни тилеген адамлар деп тавуш гележек деген. Бу вакътиде эртен болгъунчагъа гечени ахырында турагъан адамлар туруп, Аллагьу Тааладан гечмекни тилежек деген. وإذا طلع الفجر ينادي مناد ألا ليقم الغافلون. Амма эртен болгъанда деген, ярыкъ болуп гелегенде, бу къычырагъан тавуш къычыражакъ деген. Гьей адамлар, Аллагьу Тааладан гъафил болгъан адамлар, туругъуз деп къычыражакъ деген. Бу вакъти бу адамлар туруп гележек деген. فيقومون من فراشهم كالموتى ينشرون من قبورهم. Бу адамлар о вакъти туруп гележек деген оьзлени тёшеклеринден, оьзю адам къабурдан тиргизилип нечик туруп геле буса оьлген адам, шо кепде оьзлени тёшеклеринден туруп гележек деген. Гёресиз, къардашлар. Къайсындан болма сюе бусакъ, шогъар, шо ишни юрютме тарыкъбыз, къардашлар. Амал этме тарыкъ, къаст этме тарыкъ гечени вакътисинде болмагъа, гъафуллардан болмакъдан сакъланма тарыкъ, къардашлар. Сонг Абу Гьурайра радияллагьу ангьу гелтирген гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. Аллагьу Таала гечени ахырынчы гесеги къалгъанда деген, уьч бёлгенде бир пайы къалгъанда, Аллагьу Тааланы рагьматы дюньяны кёгюне багъып тюшедир деген. Аллагьу Таала айтажакъ деген: فيقول من يدعوني فأستجيب له. Кимдир менден тилеген, менден дуа этеген, магъа ялбарагъан, мен шону дуасына жавап берейим деп айта деген Аллагьу Таала. Гьар гече шу кепде, ахырынчы гече болгъан, гечени ахырынчы гесеги болгъанда. Сонг Аллагьу Таала айта дей: من يسألني فأعطيه. Ким менден тилей, не тилей буса да, мен шогъар берейим деп айта дей Аллагьу Таала. من يستغفرني فأغفر له. Ким менден тилей гюнагьлардан гечмекни, мен шону гюнагьларындан гечейим деп Аллагьу Таала гечени ахырынчы бир гесеги къалгъанда, шей Аллагьу Таала айта дей оьзюню къулларына багъып. Гёресиз, къардашлар, шу вакътиде биз Аллагьу Тааладан тилегенлер болсакъ, Аллагьу Таала ялбарагъанлар болсакъ, Аллагьу Таала намаз къылагъан, Аллагь учун намаз къылагъанлардан болсакъ, иншааллагь, шу Аллагьу Таала бизге жавап бергенлерден боларбыз шексиз, иншааллагь. Сонг, къардашлар, бириси асгьабдан гелген гьадисде айтылына, Рабиа ибн Малик ал-Асламий деген асгьабы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар багъып айтгъан: «Гьей Рабиат, – деген, – сен менден тиле, – деген, – не сюе бусанг да тиле», – деген. Бу айтгъан: «Гьей Аллагьны элчиси, мен сенден тилеймен, сени булан бирче женнетде къурдаш болмакълыкъны тилеймен», – деген. Бу вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: «Сен шону сюемисен, – деген, – дагъы затны сюймеймисен?» Бу айтгъан: «Шону сюемен, дагъы зат ёкъ мени юрегимде», – деген. Бу вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: «Сен эгер де шону сюе бусанг, сен къаст эт, сен магъа кёмекчи бол шо ишге», – деген. «Ай, мен сени женнетге мени къырыйыма алып барар йимик, сен магъа кёмекчи бол, – деген, – оьзюнг сужудланы кёп этмек булан». Ай, сужуд этип, шо ерге барып Аллагьу Таалагъа баш уруп, сужуд этмек булан, шо сужудланы кёп этген сайын сен магъа женнетде ювукъ боларсан деген. О саялы, къардашлар, къаст этме тарыкъ болгъан чакъы суннатланы юрютмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъанда йимик: «من حافظ منكم على الصلاة حيثما كان وأينما كان جاز على الصراط كالبرق الخاطف مع أول زمرة من السابقين», – деген. Ким, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, оьзю намазланы уьстюнде тургъан адам, къайда болса да, не вакъти болса да, намазын къоймай юрютюп, намазны къылып, къылып юрюп тургъан адам деген, къыямат гюн оьзю шу яшмын яшнайгъан йимик оьтюп гетежек сырат кёпюрню уьстюнден ва биринчилей женнетге гирегенлени арасында болажакъ деген. Ай, бу намазын къоймай юрютген адам дегенде, оьзю гьатта оьзюню суннат намазларын бирин де къоймай, ратибатлары болуп, сонг аввабин намаз болуп, сонг тагьажжуд намаз болуп, витру намаз болуп, намаз жувунгъан сонг къылынагъан суннат намаз болуп, межитге гелгенде къылынагъан намаз болуп, бары да шу намазланы бирин де къоймай юрютюп, намаз булан байлангъан адам, намаз булан къоймай юрютюп тургъан адам шу кепде сырат кёпюрден оьтюп гетежек деген. وجاء يوم القيامة ووجهه كالقمر ليلة البدر. Ва о адам къыямат гюн гележек деген, оьзюню бети шу ай нечик янып, шавла берип, гечени узагъында ярыкъ бере буса, шо кепде шо адамны бети ярыкъ бережек деген къыямат гюн. وكان له بكل يوم وليلة كأجر 1000 شهيد. Ва шо адамгъа да гьар бир оьзюню гюнюне де, гечесине де Аллагьу Тааланы янында 1000 шагьитни савабы язылып юрюжек деген. Гёресиз, къардаш, нечик сыйлы затдыр. Къаст этме тарыкъ шу намазны юрютмеге, болгъан чакъы къаст этип, Аллагьу Таала учун, Аллагь учун гечени намазына туруп, бир-бир алимлер эсгергенде йимик, сени къыйынлыкъларынг бар буса, гече намазгъа туруп, сен Аллагьу Таалагъа ялбар деген. Мен сагъа сёз беремен, шо къыйынлыкъларынгдан сен къутгъарарсан деген, къутгъарыларсан деген. Сонг бириси айтгъан, сен ризкъы сюе бусанг, гече намазгъа тур деген. Сен оьзюнгню авлетлеринг салигь болгъанны, тюз ёлгъа тюшгенни сюе бусанг, гече намазгъа туруп тиле деген Аллагьу Тааладан. Байлыкъ сюе бусанг, гече намазгъа туруп тиле. Гьар бир къыйынлыгъынга, гьар бир тилеме сюеген затынга гече намазгъа туруп тилесенг, Аллагьу Таала сагъа жавап бередир деп эсгериле алимлерден, къардашлар. Бу намаз нечик намаздыр деп эсгерилинсе, соралынса, оьзю нечик къылынагъан намаз, муну бир шарты бар, оьзю шу намазны къылмакъ учун адам юхлама тарыкъ гече бир вакъти. Яссы намаздан сонг адам юхласа, адам юхлап уянгъанда къылынагъан намаздыр. Юхламай туруп къылынса, саналмай бу намаз. Сонг оьзю бу намаз эки ракаат бола, азындан, азындан эки ракаат, ва нечакъы сюйсе адам къылып бола ракаатны, гьатта, орусча айтгъанда, пределы ёкъ, сюйген чакъы къылма ихтияры бар. Экишер, экишер ракаат къылмакъ да сюннет бола. Дёрт ракаат къылып да бола сюйсе, амма экишер, экишер ракаат этип, эки ракаат этип салам берип, эки ракаат этип салам берип къылмакъ лап да сыйлы къайдасы, къардашлар. Борчу бар адам борчларын къылма тарыкъ, къардаш. Гече туруп къылса да, иншааллагьу рагьман, шо борчу бар адамлар борчларын къылса да, шо тагьажжуд намазында савабы болажакъ шо адамгъа, иншааллагь. Амма борчу ёкъ адам буса, шогъар ният этип, мен ният этдим гече шу тагьажжуд намазны, гече намазны Аллагь учун къылмагъа, суннат Аллагьу акбар эки ракаатны эсгерип, шолай къылажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, барыбызгъа да насип берсин, я Аллагь. Шу гьадислерде эсгерилген адамлар булан бирче болмагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ювукъ болуп, женнетлерде бирче болгъанлардан болма Аллагьу Таала тавфикъ берсин, насип берсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Жаназа бар, къардашлар, бир жаназа бар. Атланавулдан Арсланалини уланы Алибекге. Шо Алиге жаназа намаз къылабыз.